itakeri nurushitama amagombo rabir nishchweka agarumurwentu hayona kazinga yona hamuna nishchweka champara taune kanso kandi nuruturwa abantu barikurengo mitwari 15 omukwezi okuhwire ebaruhira kuruga mu ofisi ya mukuru w'ihanga ekashobora koreka ngo benda kwa investor square miles 10 okuhinga hovakedo kandi Jackson Kafuzi nagira ngo hina abantu omu government abarikubiha mukuru w'ihanga ngo itakeri taroho bantu entuma ebe bambere bamanya kuburyo mwanya goroho bakugambira ngo goroho nobora abo tokizireki abantu mitwari 15 turukumanya government ileteka tekachi yo kutusetoringa office ya prime minister, minister for disaster preparedness and refugees Hira Ronek ayembire omulimo atakole report rukoleka president na cabinet ngo bamazire kusetoringa abantu kandi bamaze kusetoringa abantu government bayikirize badigazeting yitakana kuba abantu ebyapa byabo abaturano bagira ngo berarikirire munonga ngo kanda binjito bacikora mirimo yabo ngo butosha kandi Kafuzi nayongera agira ngo hine n'abantu abatandikire gukora sitakeri ahabwe ibyo butegetsi muihe politics musongen omuntu weno wakuserura mu politics mumutere binyansi ijo haroho obahandikire mu papura za makuru agambire ngo nibagonza itaka neryankanja nibarigonza neryakisagazi nibarigonza kuri busaye settlement choka bokwa na sera karuru ka district yona goze kiteka akasasamaro bakujyo kwitwe nkoni obanga amasasi abantu abo taho rukaha cyeza kwabantu ryabe mirambwe isiyone cike bwenu tukagira okushasha okureba ntubingwa abantu aba tubaki kine tunguka yone bakora ninyenda ngo nshabe minister dokhiga tibihingire abazeyi bona tibine program yona rizoba no kusibana ba planning akwei oyi nente najiguzangu ajinyi omwaka gw'2016 government kareta abanya-Uganda hitakeri ababinjirwa mu ihanga rya Tanzania kandi hata babingwa hono babatine ho kutora makuru agagasha kwa Philip Murangiro muri Kyegegwa.